On jaaraama, Hajja. On jaaraama. Ko honno maaketeɗon? Ko Mariama Bente Diallo maakete. Ko onon woni haray honɗun jo feƴƴinde on ɗon? Ko min woni jaaja makko, ko min e makko hikkondiri, ko min miññiti mo. Ko honno o innetee? Ko Alhaji Boubacar Diallo. Ɗon anndi duuɓi makko? Mo mari 17 ans. 17 ans. E sifanee men onon haray ko honno humpitorɗo wondema ɗum ɗon heɓii mo? Ah, no mi humpitori non. E 15 heures. Noddi mo yo o looto. O yehi lootagol. Ɓay o lootike o gayni. Ɓannani mo ñiiri ndin o ñaami. Ɓay o gayni ñaamude, mi yehi lootugol hurgooji ɗin. O ari haa ko yaasi lo o noddi. Min ni naato wo o naata, taw mo jooɗaade yaasi ɗo. Min ni a wara muutaaki nani anndi ɓe naata e quartier on ni awa jaaja mi nani. O yehi haa yeeso ɗo, mi annda honno ton feƴƴiri Alla, mi yeeri mi ɗaanike. Ɓe ari bippu ko mi ɗaani, non ɓe noddi. Ɓe ni jam Bente, jam Bente yaltu. Min ko honɗun waɗi miñan an? Ɓe ni miñan ma fellaama. Min ni honto mo? Ɓe nangi lan, men dogiri, men hammiri ko hôpital Leyga. Ɓe to wi memata. Men hammiri ɓe, ɓe ƴetti mo, ɓe baki mo ko moto. Ɓe yaari ko Kankali Furu ɗo, ɓe yaari ko hôpital ko docteur Bisriyu. Men jokkiti ɗon, men yehi, ɓe inni mi waawataa naatude, mi jooɗo ko yaasi. Men jooɗii ko yaasi. Ɓay mi jooɗike ko yaasi, neeɓi seeɗa. Leer be ɓe na yo daara, min accee mi yaha mi daara miñan an. Ɓe na o woni seeɗa. Woɓɓe ni accee o yiyam neene gooto makko. Neeɓaali seeɗa, ɓe yaltoyi, sen jogoyi toon no wulla, wi wo ɓe déclaré miñan an faatike furi. Alaa ko mi waawi. Sinaa muññanike Alla. Muññanike mo. Kono waɗɗo mi muññanaaki mo haa yeeso Alla. Haa yeeso Alla. Muññaaki, muññanaaki mo. Muññanike Alla. Annabiijo. Muññike, muññanike miñan. Ɓe yanngodi haa ɗo. Ɓe yanngodi haa ɗo. Tawa koni miñan an wiya ɓe waɗa, fuy yo waɗa ɓe. Tawta ko ni. No woodi ko lanndotoɗo wano e laamu ngun? Si tawi haray no woodi ko lanndotoɗon fii yo ɓe wallito, wano no anndora ko hombo woni ko wari mo? Wata wolde aɗo.